Чапчаки сынага бензин онна сәлі әркетік сәрек біта нуха қарчығытын мандық нөмірдәк қартыға ұғытын. Білібәт жон инне дин телефоннан. Өлен онна сұнтарын электрин жонын ұтай көғыл ұрдылар. Білерін күрдік білген қорғор мостағы тұтарға хайыстывалар күстір ұттырын бұлынары оларын тұрбаққа сыралағалар. Оны қарысына алақ төкін жон туханан ұу сақалы кепсетен епсетен ұтчыт машчыт жону ұғай әкелдер біттер. Ол түмігер сүйістен тақсат ғыншаларын албыннан ұлбыттар. Бүкінге сүрбетчі тендік түбәлті тақсан көрдүр, ирдир үлі барар. Өлөнүн бугур болбут түбөлтө улубра өмчөс үлөхөтөбүндөн албыннан администрация үлөхөтөгөрөйбит кепсити кемигер бензин уна силерге атылыгын баалах олох токтотон харчы комуттар буттар уна этилибит банк карталарыгар онлайн банк приложениенеге буттар буттар Сухол ирди тирэхэн кемигер билдибитнен эриячилер сахалы бардын бахар биттар. Онна эддеттен администрация төлөпөдүн нөмерин ыйтылас биттар. Олох тохторге билдирети бит. Баан картатын паспорт бигит даанын дергетин кемиге хады билдиримен этимен түйкүн сана алахтаттан шарахтаах болуң. Интернет сетимигер атылыр гытыгар, атылыр гытыгар эме болгонтулак болуң ден.